¿Sabías que tu rostro guarda mucho más que tensión? Guarda emociones. En Deep Face Balance trabajo desde la bioenergética, liberando bloqueos que no solo afectan tu piel, sino también tu bienestar general. A través de maniobras conscientes te ayudo a relajar tensiones profundas, a mejorar la circulación energética, a devolverle vitalidad y luminosidad al rostro. Y uno de los puntos claves es el masaje intrabucal, donde trabajo desde el interior de la boca para liberar la tensión mandibular, suavizar líneas de expresión, elevar y definir el rostro de manera natural. Es un masaje profundo donde tu rostro se ve más relajado y vos te sentís mucho mejor, porque no solo soltás tensión, sino que tu belleza aparece.